Ирон адӕмон бӕрӕгбонтӕ, сӕ фӕтк ӕмӕ се гъдӕуттӕ сӕйраджыдӕр баст сты зӕххы куыст ӕмӕ фосдардимӕ. Афӕдзы афонтӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи сӕрмагонд стыр бон ис. Уыдонӕй дӕр бирӕтӕ баст сты кӕрӕдзийыл. Дзырдӕн зӕгъӕм, уалдзыгон бӕрӕгбонтӕм, афтӕ фӕззыгон бӕрӕгбонтӕм хауы хор-хоры бӕрӕгбон дӕр. Хоры сӕры куывд у уалдзӕджы цы хор-хоры бӕрӕгбон арӕзтой, уый фӕстаг хай. Хор-хоры стыр бон баст уыдис уалдзыгон быдырон куыстыты райдайӕнимӕ. Хоры сӕрты куывд та баст уыди хуымгӕрдӕны райдайӕнимӕ. Ӕмӕ ӕппӕт зӕххы куыстыты кӕронбӕттӕн хаимӕ. Стыр бон ахӕм номимӕ зындгонд уыдис ӕппӕт Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ йӕ быдыры цӕрӕг ирон адӕм хуыдтой быдыры тӕтӕртупп. Къахеты ирӕттӕ та хуыдтой хорахадӕнтӕ. Уацилламӕ куыд куывтой, ацы бӕрӕгбоны дӕр куывтой афтӕ. Цалынмӕ-иу ӕстырбон нӕ сарӕзтаиккой, уӕдмӕ-иу ног тыллӕджы хорӕй хӕрын нӕ фӕтчыдис. Уазӕджы бӕрӕгбонты ахсджиагдӕр сӕ иу уыди хор-хоры куывд. Хор-хоры. Хор-хоры бӕрӕгбон уыди, афтӕ-иу зӕххы куыстмӕ куы бавнӕлдтай, ӕмӕ бавнӕлдтай, куы уымӕн йӕ райдиан. Мӕм тынг сӕхи цӕттӕ кодтой иуылдӕр. Мӕ кӕд хор-хоры куывд уалдзӕгон уыдис, уӕд ӕм сӕ кодтой. Уӕд мӕнӕ хоры сӕрты куывд чи у, уый та хор-хоры куывд-иу райдыдтой зӕххы куыст кӕныны хъуыддӕгтӕ иуылдимӕ баст уыдис. Мӕ хоры сӕрты куывд та иу сӕ куыст куы фӕци, иуылдӕр хоры хъуыддӕгтӕм иу тыллӕг куы райстой, тыллӕг, фыццаг тыллӕг, уӕд-иу дзы бӕрӕгбон сарӕзтой, бӕрӕгбон. Ӕз куывтой-иу Уӕллаг Хуыцаумӕ сӕ фӕллой кӕй райстой, уый тыххӕй, ӕмӕ хӕусы куывд та хуыйны хоры сӕрты куывд, хоры сӕрты. Ай уыди цымыдисон бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны хӕрзты тыххӕй Ирыстоны бирӕ хъӕуты дардтой сӕрмагонд зӕххы хӕйттӕ. Иумиаг дзуары хуымтӕ. Ацы хуымты-иу хуыдтой бардуӕгтӕн сӕхи нӕмттӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм Таранджелос, Аларды, Уастырджийы номыл хуынтӕ. Ацы хуымты тыллӕг-иу бахардз кодтой ӕрмӕстдӕр хоры сӕрты куывды. Науӕд цы бардуаджы номӕй хуыдтой, уыдоны куывдты дӕр. Хуымтӕн-иу цӕстдарӕг уыд, куывд кӕнын-иу кӕмӕн бахӕс кодтой, уыцы хӕдзар. Ома, куывдӕн фысым чи уыдаид, уый. Фысымы хӕс уыд уыцы хуым байтауын, хуыммӕ йӕ хъус дарын, йӕ тыллӕг ын бафснайын ӕмӕ хурты ӕрыссын. Тыллӕг-иу куы бафснайдтой, уӕд-иу хуымы зӕхх ногӕй бахуым кодтой. Фысым-иу куывдмӕ алцыдӕр куы сцӕттӕ кодта, уӕд-иу иумиаг хардзӕй ӕлхӕд ӕрцыдис гал. Кусарты фыдызгъӕл-иу ныддихтӕ кодтой ӕмӕ-иу ӕй хъӕуыл хӕдзаргай байуӕрстой. Куывдӕн ма-иу ныууагътой кусарты сӕр, йӕ къӕхтӕ ӕмӕ йӕ уӕллаг хуылфыдзаума. Ӕмӕ-иу фынгыл бадгӕйӕ хистӕр скуывта: О Уацилла, ацы аз нын хорз тыллӕг радтай ӕмӕ дын кувӕм. Нывонд кусарт дӕр акодтам дӕ номыл. Ракӕс нӕм мӕнӕ, ӕмӕ дын барст фӕуӕд нӕ нывонд. Кӕд ӕмӕ-иу хуртӕ нӕ фесгуыхтысты, тыллӕг-иу мӕгуырау уыд, уӕд та-иу куывта хистӕр. О Уацилла, ацы аз нӕ хуымтӕ нӕ фесгуыхтысты. Ӕвӕццӕгӕн нӕм фӕхӕрам дӕ цӕуылдӕр. Ныр дын мӕнӕ нывонд скодтам дӕ номыл. Айс нын ӕй дзӕбӕхӕй ӕмӕ нын фидӕнмӕ бӕркадджын тыллӕг ратт, нӕ хордонтӕ куыд байдзаг уой. Дӕхи хуымты цы тауинаг байтауыс, уый хуызӕн тауинаг ратт махӕн дӕр нӕ хуымтӕн. Ирон хъӕутӕ бирӕ-бирӕтӕ уыдис, афтӕ дзуары хуымтӕ сӕ хуыдтой. Уыдис ахӕм хуымтӕ, зӕгъӕм, иу Уациллайы хуым, Захъатӕ, кӕнӕ Уастырджи, кӕнӕ иу сӕ сӕ хуыдтой, афтӕ нӕ уыд дзуары хуымтӕ дӕр. Мӕ кӕд алкӕмӕн дӕр йӕхи зӕххы гӕппӕл уыди, йӕхи хъуыддаг уыдис, йӕхи хъуыддаг кодта, уӕддӕр адон уыдысты иумиаг, ацы дзуары хуымтӕ чи уыдысты, уыдон нӕ хъӕубӕстӕн. Мӕ сӕ арӕзтой, бакуыстой сӕ иумӕ ӕмӕ сӕ тыллӕгӕй цы рцыди, уыдон-иу уыцы дзуарӕн скуывтой, кӕй тыххӕй уыди, уыцы дзуар уый тыххӕй. Йе афтӕ равзӕрстой алафӕз дӕр хицӕн лӕджы, хицӕн адӕймаджы, кӕцы хъуамӕ кастаид ацы дзуары хуымтӕн, бакуыстаид ӕй, сыгъдӕгӕй дардтаид ӕмӕ фӕллойджын кодтаид иууылдӕр. Ӕмӕ исты ацы дзуары хуымы цы фӕллой ӕрзади, ӕй-иу, зӕгъгӕ, куы ссыди фӕллой, уӕд-иу ӕй куыройы рыссадтой, алцыппӕтмӕ дзы бӕгӕны фаг дӕр рахицӕн кодтой, хъуыддӕгтӕ цӕмӕнты сын бӕззыдаид, иумӕ куывдӕн уыдон. Ӕмӕ иумиаг ӕхцатӕй, иумиаг иумиагӕй та-иу балхӕдтой гал кӕнӕ стыр кусӕрттаг, ӕмӕ афтӕмӕй стыр куывд скодтой. Йе уыцы стыр куывд чи уыди, уыдис афтӕ, цӕмӕй цӕмӕй кӕронбӕттӕн скодтаиккой сӕ фӕллайадон куыстӕн иуылдӕр. Уалдзӕджы зӕххы куыст чи у Ирыстоны мидӕг, уӕлдайдӕр хӕхбӕсты уыди тынг зынархайд, тынг, тынг бирӕ фӕдӕбон ыл хъуыди. Акӕсут ма, уыцы стыр дӕттӕ-иу раивылдысты ӕмӕ сӕ иу хатт фӕхаста, иннӕ хатт фӕхаста. Цӕмӕй уалдзӕджы бацӕттӕ кодтаис дӕ хуымбӕстӕ, уый тыххӕй нӕ къӕсастӕ фӕтымбыл сты, нӕ къӕмбунтӕй фӕтымбыл сты, цӕмӕй дзы зымӕджы хӕусы дӕттӕ ӕмӕ стыр къӕвдатӕ ӕмӕ миттӕ цы дуртӕ фӕластой, уыдон-иу ссыгъдӕг кодтой хуымы. Мӕ та куыстой иуылдӕр. Куы бакӕса, мӕнӕ фӕндагыл куы уый акӕсут, цас хуымзӕххытӕ сӕ фӕстӕ йедзаг сты сӕнттӕ, дурты сӕнттӕ. Аивӕзт дуртӕй дзы фӕтымбыл кодтой. Стӕй та рацыди иу стыр къӕвда, иуылдӕр мӕ сӕудӕттӕ фыдӕбон куы иуылдӕр сӕ фӕхаста. Мӕхимӕ гӕсгӕ, цас сын дӕр куыстыди, йас Уӕллаг Хуыцаумӕ фылдӕр куывтой ӕмӕ баст уыдысты, цӕмӕй алчидӕр куывта, цӕмӕй йӕ уалдзӕджы стыр фыдӕбон чи, уыдон ма фесӕфой ӕмӕ фӕззӕджы дзӕбӕх фӕллой райста, уый тыххӕй. Уымӕ афтӕ дзуары зӕххытӕ систа, уымӕ иумиаг куывд сарӕзтой ӕмӕ дзы хоры сӕртӕ куывд скодтой иумиагӕй. Фӕлӕ алы хъӕуы нӕ уыди дзуары зӕххытӕ, алы хъӕуы нӕ уыди. Фӕлӕ кӕмӕн нӕ уыди, уыдон дӕр алчидӕр арӕзта хоры сӕртӕ куывд. Уыдон та ерын хъӕумӕ куы бакӕсӕди, уыдис хуымзӕххытӕ уыди дих кодтой ӕндӕр-мӕндӕр категориятыл сӕгъӕдмӕ гӕсгӕ. Мӕ зӕппӕты раздӕр-иу тыллӕг ӕрзади хурварс чи уыдис, уыцы зӕххытыл. Афтӕ хурварсырдыгӕй цы фӕллой ӕрцыди, уымӕй фыццаг ӕркарстой, ӕви бахус кодтой, заттӕ-иу дзы сарӕзтой ӕмӕ дзы афтӕ уӕливыхтӕ кӕмӕй скодтой, ӕви бӕрцвагтӕ-иу дзы скӕдӕр кодтой. Ӕмӕ афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой сӕхи ӕмӕ ӕви хуыйны хоры сӕрты, хоры сӕрты куывд. Мӕ уымӕй раздӕр цалынмӕ уыцы куывд скӕнай, мӕ раарфӕ кӕнай, уӕдмӕ-иу хор ӕфснайынмӕ сӕ кӕрдынтӕ меттӕм-иу не рӕвдӕлдысты. Нӕ-иу райдыдтой уымӕн. Йӕ-иу скуывтой иуылдӕр ма исты фӕстӕ дарддӕр сӕ хъуыддаг кодтой дарддӕр. Йе нӕусы фӕззӕджы дӕр ярысты, мӕнӕ уалдзӕджы хор-хоры сбӕрӕгбон уыди, цы бӕрӕгбоны ӕгъдӕуттӕ уыди, уыдон дӕр уым дӕр корыстой афтӕ. Иу афтӕ-иу къуымӕл чи иу афтӕ-иу ал хистӕр лӕг чи уыди, йӕ сӕр-иу ныттаста. Мӕ афтӕ мӕ ркодта сӕ корут лӕппутӕ, хор-хормӕ-иу йӕ сӕры рауагътой, цы къуымӕл чи уыди, уый. Алцыдӕр арӕзтой ахӕм мӕнӕ имитативная магия хонынц, подобное вызывает подобное, зӕгъгӕ, мах цы митӕ кӕнӕм, куыд бирӕ йӕ кӕнӕм, афтӕмӕй бӕркадджын суаны фӕззӕг уыцы адӕмӕн куывтой. Нуры ма сӕ хоры фӕстаг кӕрдӕны хъуыддагмӕ куы сисӕм, ма уыдис иу диссаджы хъуыддаг, уый алцӕмӕн дӕр уыдис буардаг, буардаг, уымӕн зӕххӕн дӕр уыди йӕхи буардаг. Ӕмӕ-иу хос хор куы ныккарстой, уӕд-иу ӕппӕты кӕронӕй сӕ гыццыл чи баззади, уымӕ-иу нӕ февнӕлдтой. Ну, фесты сӕ, зӕгъӕм, сӕ фӕззӕгӕндтӕ иуылдӕр ӕркарстой, ӕмӕ ма сынджи иу ныууагътой, иу гыццыл сасдӕр уый. Ӕмӕ-иу ӕз цӕмӕн уӕлӕй карстой уый, уым, дам, бады хоры мад, хоры мад. Мӕ дам ӕм цыргъагӕй ӕвналӕн нӕй. Уӕд дам гӕнӕнимӕ мӕлгӕ дӕр акӕна, кӕнӕ исты лысӕуа, мӕ махӕн уже висос хъуыддаг иуылдӕр мӕ ӕвсе нӕ карстай уый ныууагътой, цӕмӕй ма цыд кодтаиккой, уый тыххӕй. Ӕппӕт уыцы ӕгъдӕуттӕ се ппӕт дӕр баст уыдысты хуртауӕнимӕ, фӕлӕ цымыдисон уыдысты фӕззӕджы хуымкӕрдынимӕ баст ӕгъдӕуттӕ дӕр. Хуым кӕрдынмӕ фыццаг хъуамӕ бавнӕлдтаид хъӕуы иууыл нымаддӕр ӕмӕ амондджындӕр лӕгӕй кӕй зыдтой, уый. Уыцы лӕджы фӕстӕ-иу иууылдӕр бавнӕлдтой хуым кӕрдынмӕ. Хуым кӕрдынмӕ бавналӕн ӕмгъуыд дӕр-иу нысангонд уыд. Ӕмӕ уыцы мгъуыдӕй раздӕр хуым кӕрдынмӕ бавналын нӕ фӕччыдис. Уӕд дам бардуӕгтӕ хӕрам кӕнынц ӕмӕ хуымгӕрдӕнты скӕнынц ӕвзӕр боныгъӕдтӕ. Хуымкӕрдынимӕ баст фӕтк ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ирон адӕмӕй дарддӕр ма ноджыдӕр арӕзтой ӕндӕр адӕмтӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Дагъистаны адӕм-иуӕй хуымкӕрдынмӕ ацӕуыны размӕ ӕхсӕвы сӕ ӕхсырф байсӕрстой фысы фӕхсынӕй. Европӕйы та бирӕ адӕмтӕм Иу хуымгӕрдыны фыццаг бон сылгоймӕгтӕ фыццаг цы фсиртӕ ралыг кодтой, уыдонӕй-иу сӕ астӕутӕ ронбасты бакодтой, цӕмӕй сӕ астӕутӕ риссаг ма уыдаиккой. Фыццаг-иу ӕркарстой хуссарвахс хуымтӕ. Ногнайгонд хоры кӕрийы сӕртӕй-иу хъуамӕ систаиккой ӕнӕмӕнгӕй, ӕмӕ-иу уымӕй скодтой хоры сӕрты куывд. Найгӕнӕнты размӕ-иу сӕ кӕд фӕндыд тагъддӕр бӕрӕгбон скӕнын, уӕд-иу хистӕр хуымгӕрдӕг хуымгӕрдӕны фыццаг бон раздӕр хъуамӕ ракарстаид ӕртӕ кӕнӕ авд куырисы, ӕмӕ-иу сӕхицӕн ӕрӕвӕрдтой. Ног тыллӕджы ссадӕй кодтой ӕртӕ уӕливыхы. Уыдонӕй-иу бинонтӕй алчидӕр хъуамӕ ахордтаид. Бирӕ рӕтты та хуымкӕрдӕнты фыццаг бон бастой иу стыр куырис хоры алы мыггагӕй дӕр. Уый фӕстӕ-иу куырис ныддихтӕ кодтой, цал хоры мыггагӕй конд уыд, уал хайыл. Мӕнӕуы куырис-иу уӕливыхтӕн рахицӕн кодтой, хъӕбӕрхоры куырис бӕгӕныйӕн, Еуы баст та арахъхъӕн, афтӕ дарддӕр. Хуымгӕрдӕны фыццаг куырисӕн уыд стыр магион, ритуалон нысаниуӕг. Раджы заманты ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕ уыд, фӕлӕ бирӕ ӕндӕр адӕмтӕм дӕр уыцы магион ритуалон тых. Йе ацы хоры хъуыддаг бирӕ хъуыддӕгтӕ ис иуылдӕрмӕ дынӕй ноджыдӕр зӕгъын, афтӕ зынвадат кӕй уыди, зынвадат ӕй тыххӕй ноджы фылдӕр мӕнгуырдзинӕдтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ уырныдта адӕмы, зӕгъгӕ, фылдӕр куы скувӕм, фылдӕр ын куы фӕарфӕтӕ кӕнӕм, уӕд нӕ фӕззӕг уыдзӕнис бӕркадджындӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын афтӕ стыр кодтой хоры сӕрты куывдӕн. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй хоры сӕрты куывд кӕд фӕззыгон бӕрӕгбон у, уӕддӕр ацы гъдау уалдзыгон бӕрӕгбон хор-хоримӕ баст у, йӕ халдих у. Ӕмӕ уыцы стыр бон, хор-хор ӕмӕ фӕззыгон стыр бон хоры сӕрты куывд, сӕ кӕныны ӕгъдӕуттӕ сӕ ритуалон фӕтк ӕмӕ сӕ функцитӕм гӕсгӕ бынтон ӕнгӕстӕ сты. Ӕрмӕст хор-хуры бӕрӕгбон арӕзтой уалдзӕджы, бӕркадджын хорзады тыххӕй, хоры сӕры куывд та фӕззӕджы ног тыллӕджы тыххӕй. Ахӕм диссаджы цымыдисон бӕрӕгбон та арӕзтой нӕ рагфыдӕлтӕ.